Haleluia, haleluia, haleluia. Shalom, shalom, shalom. Viia le Atua, viia le Atua. Faafetai i le Atua ua mafai ona maua lenei foi avanoa ia ma lenei taimi matagofie, lenei foi aso, le aso gafua lenei, ia le aso 11 lenei o le masina o Novema 2024. Ia e faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Latou uma lava foi ua mafai ona maua le avanoa i lenei taimi, ia e mafuta mai foi le tatou polokalame lenei o le Manai o le Manava o Galuega. Ia faatalofa atu ia te outou. Malo lava le tauatai, malo le fai o le faiva lenei aso. Ia o tiute ma faiva sa feagai ma outou. Ia talitonu e i ai nisi o na ua maea galuega, e i ai foi nisi o na faatoa tau amata galuega. Ia leaga o au ia o lou aso malolo lenei. Ia o lea la ua faafetai foi i le Atua. Ia ua faaaogaina lenei foi avanoa e valaauina foi le e auauna foi lenei vaega o le tatou auaunaga, ia le Manai o le Manava o Galuega, ia e faafetai i le Atua i lona faaaogaina foi o se faatauvaa, ia auala foi le tautuaina o lona finagalo i lenei foi itutino o le galuega a le Alii. Ia ou te faatalofa atu, malo lava le onosai. E i ai lava foi nisi o na tiga na lagona mai o le tino, ia ae usu lava i le galuega, ia ona o le naunau lava foi i le tausiga o le aiga, aemaise foi o tulaga o soifuaga foi e pei ona i ai lenei atunuu, ia ma fea lava o lo o faapea ona e alaala ai. Ia, o lea ua uma le aso. Atonu foi na e usu i le taeao pei te faamaimai foi lea. Ia, ua te i lo ua te i o le ua oo lava i le taimi manava, ona ua maua lou malosi. Faafetai i le Atua leaga e faapena lava le faasoasoaina o manuia, e faapena foi le faasoasoaina o le faamalologa a le Atua. E viia ai le Atua i lona alofa ma lona agalelei, ia ona o lana tausiga i lo outou soifua, ia aemaise foi sou ola vaivai. Ia o Vaiouga usugafono lenei mai le aai o Wellington, ia tatou polokalame lenei o le Manai o le Manava o Galuega, ia lea ua auauna atu ai foi, ia auala foi le soosootauau o le momoliina atu o le feau ma le ma ni faamalosiau mai le Afioga a le Atua, ia e faamalosia ai pea i tatou, ia o i ai tatou i fuafuaga i tiute foi ma faiva, ia ae o lenei taimi, ia o le a faia se tatou tatalo, amata ai le tatou polokalame. Auma le tatou tatalo, soo le ma le tatou pese. Ia alu atu le tatou pese, ia ona faasolo atu loa lea le sina upu faamalosi foi i lenei aso. Haleluia. O le a tatou tatalo, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Matou te viia lava lau afio i lenei vaega o le aso lo matou Tama. Faafetai le mafutaga lilo o lou Agaga Paia. Sa feafioai i lenei aso le Alii e leoleo lau fanau ua e faatuatua ia te oe. Ua e faataumamaoina ia tulaga o faalavelave faafuasei, o ni mea foi e ono aafia ai lau fanau, ae ua e laveaina i lou alofa ma lou agalelei. Momoli ai le agaga o le faafetai i lenei itula lo matou Tama, ua malia o matou loto i lau tausiga ia te i matou. Taimi e silisili ua e faia mo i matou lenei aso, tai lau faamalologa i o matou tino, tai o manuia faasoa i totonu o matou aiga, lau leoleoga ma lau puipuiga, Tama Paia e, momoli le agaga o le faafetai i lau afio. Lenei lava itula lo matou Atua, tatalo i lau afio, tuuina atu le amataga o le matou nei polokalame. Tama Paia e, agalelei mai i lau afio. E leai se mea ou te mafaia pe aunoa ma le mafuta mai o lou Agaga Paia. Na o au lava o se auauna faatauvaa. O le a lava se upu e tuuina i lou loto le Alii e fai ma faamalosiau i lau fanau faalogologo i lenei itula afiafi. Tatalo ia alu ma le mana le Alii e lau Afioga Paia. Ia aiaina o matou loto e ala i lou fetalai mai Tama. O a ni o matou sese ma ni o matou faaletonu i lenei aso i le tatou mafutaga, faamagalo mai matou. Matou tatalo foi, manatua pea lenei taimi i le matou tatalo. Nisi o lo o faapea ona i ai i totonu o maota gasegase le Alii e. O lo o i ai taotoga, tatalo i le mana o le suafa o Iesu Keriso o Nasareta, aapa atu o ao ma i ai lau faamalologa ia te i latou. I ai lau faamalologa i le mana o le suafa o Iesu Keriso o Nasareta. Faamalolo i se tasi o fia maua lau fesoasoani i lenei taimi. Tumau lava le viiga i lau afio o lo matou Atua ona o Iesu Keriso o lo matou Faaola. Amene. Amene. Ia, viia le Alii. Ia, alu atu tatou pese lea. uma tatou pese, ia ona faasolo atu ai loa lea i tulaga o sina upu foi aua sina fesoasoani foi i o tatou ola faaleagaga. O le upu a le Atua e le na o outou, o le upu mo tatou uma, leaga o le upu fai mai e taufai maai ona itu, alu atu i luma, ia e aoga ia te oe, sau foi i tua le isi pito, ia e aoga foi ia te au. Hallelujah. Hallelujah. Ia, viia le Atua. Faafetai i le Atua ia. Mea lava tatou te faia, ia faia ia maualuga ai le viiga o le tatou Tama i le lagi. Ia, ae o le taimi lenei, ia se i tatou atu i sina upu faamalosi foi mai le Afioga Paia a le Atua. Ia e faamalosiau foi ia te i tatou. Ia na fai atu o le Afioga Paia ia a le Atua, ia mo i tatou uma lava. Toe faatalofa atu i lenei taimi, ia pe afai nei faatoa e maua mai tulaga o le tatou faasalalauga nei. Ia, faatalofa atu, viia le Atua, ia le Atua o na o lo o sologa manuia au fuafuaga o lenei aso. Ia, e ala i le faatasi mai o le Agaga Paia o le Atua ia te outou. I toe faatalofa atu tatou polokalame lenei o le Global Kingdom TV Channel ia te oe. Ia ma lana polokalame lenei o le Manai o le Manava o Galuega. Ia faafetai i le Atua, ia lea ua tatou toe feiloai i le manuia i lenei foi itula afiafi. Ae o le tatou tusi faitau i lenei itula, i le tatou polokalame e pei ona i ai lenei afiafi, o le tusi a Efeso, ia, po o le tusi foi a le Aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Efeso, lona mataupu e 6, ia, a o lona fuaiupu e 11 ma le fuaiupu e 12. Na ua e silasila i ai i luga o le screen, ia, o le tatou tusi faitau lena, Efeso e 6, 11, ia ma le 12. O le faitauina faapea, ia ofu outou i ofu atoatoa mai le Atua, ina ia mafaia ona tetee atu i togafiti a le tiapolo. Auā tatou te le tau ma tagata, a o alii sili, ma faipule, ma alii o le pōliuli o lenei lalolagi, atoa ma agaga leaga i mea o i le lagi. Toe faafofoga. Ia ofu outou i ofu tau mai le Atua, ina ia mafaia ona tetee atu i togafiti a le tiapolo. Auā tatou te le tau ma tagata, a o alii sili ma faipule, atoa ma alii o le pōliuli o lenei lalolagi, atoa ma agaga leaga i mea o i le lagi. E faaautuina sina upu faamalosi mo i tatou i lenei afiafi, o le agaga faalavelave. O le agaga faalavelave. E i ai le agaga lelei, o le agaga lea o le Atua. Ia i ai foi le agaga faalavelave, ia o le agaga lea o le tama o Satani, po o le agaga o le tiapolo. O le agaga faalavelave o le tiapolo. O le mafuaaga lea ua lapataina ai taua mai i le tusi a Paulo i le Ekalesia i Efeso e 6, pei ona tatou faitauina, fuaiupu na 11 ma le 12. O vaega na e tatau ona tapena i ai le tagata Kerisiano, ina ia mafai ona tetee atu i mailei a le tagata lea e tau o le agaga faalavelave. Lona uiga e po o le a le malosi o le tagata, e po o le a foi le lelei o oe o le tagata Kerisiano, na ona lapataiga o taua i le upu i lenei afiafi, e i ai agaga faalavelave e osofai ai oe. E i ai agaga faalavelave e osofai ai taua. Ae ta te le iloa foi po o fea e osofai mai ai le mea. E mafai ona osofai taua i totonu o taaiga. E mafai ona osofai taua i fafo atu o le fale. E mafai ona osofaia i taua i luga o le aualatele. Ia lea faatoa manava galuega e pei aua pei o le polokalame a tatou o le manai o le manava o galuega. Popo atu ai si ou tauau, taimi foi lele ua sese le oso ae le isi taavale i luma o lou, luma o lou sa, o la e te sau i lou le lava mai lau galuega. Matuai e le lava lava, o la e foi atonu foi sa faatiga ae ia se tala a se isi i o i le galuega ia te oe. O lea la e te sau ma lou le lava, a o oe o lea sa lauga ananafi i le lotu. Ia po o le a foi sou tiute sa e tautua ai i le aso ananafi i le Atua ma lona finagalo. A lea la ua e sau i le fale, ia, ua la e te i luga o le aualatele, ua e te i le fafo sei a o le isi taavale i luma, o la e sese le taavale. Ia, o le a la le mea ua tupu? Galo atoa le lauga ananafi. Galo atoa le manaia o le mafutaga ma le agaga paia. A si nei lava sekone, ua attack mai ai le agaga faalavelave lea. Oso mai lava, ia, o ae loa i luga nai, ia nai mea, mea masani lava foi ia, ia, ua masani ai le olaga i le tino, pe afai lava o lea i le tino. Ia pe ua toe omai loa i fafo nai vaega a le tino. E tali le vaega lea se i tali lava i le tulaga lea ua osofai ai e le tiapolo. Lona uiga la e pei ona avatu se manatu, po o fea lava tatou te o i ai, e i ai lava faaosoosoga e fetaiai ma i tatou. E alu atu lava le tama lea o agaga faalavelave e folo lava ia tatou. So o se mea tatou te o i ai, e folo lava le tama lea. E folo lava le tama lea ia tatou. E alu atu lava le tama lea e tulituliloa tatou. A o le mea malie foi i le alu a le agaga faalavelave lea, e le o sau mai se isi. E le faapea o e vaai atu o sau. O lea e tolotolo lava i totonu o si o taua ia loto i fale i totonu o lou loto ma lou loto. O totonu lava o i taua, lea e fetineiai ai tama ia e toalua, o le agaga lelei ma le agaga faalavelave. Fai mai lava le agaga lelei, aua. A la foi fai mai le agaga faalavelave, go for it. Go for it, just do it. E faapena ia le attack a tama ia. Faapena le osofai mai o tama ia e taumafai e le peti lo taola faatuatua. Na foi la le agaga fai mai Paulo, le ekalesia lea i Efeso. Fai mai, tou te le o tau. Fai mai, auā tatou te le tau ma tagata. Tatou te le o vaai atu o mai se isi e sau ma se, ma se pelu ma ni tao e fasiotia ai taua. Ae fai mai a o alii sili ma faipule ma alii o le pouliuli o lenei lalolagi, atoa ma agaga leaga i mea o i le lagi. So, i tonu lava lea na mafua ai le agaga maualuga o Iesu, le toaiga lagona faapea. Leaga la e silafia Iesu, e lelei lava ona sau loa le agaga paia, leaga o le taua lea tatou te tau ai, o le taua faaleagaga. A faapea la e tau mai le tiapolo i le agaga, aua o le tiapolo o le agaga, tatou te le vaaia i o tatou mata. Tatou te le, e le mafai ona vaai i o tatou mata le tau, le taua lea e fai. Ae iloa lelei lava e le Agaga Paia le mea la ua sau, la ua sau tiapolo. La ua sau tiapolo. Amata loa foi le galue le Agaga Paia e aumai fautuaga. E aumai fautuaga e faufautua i taua. Po o fea la le mea lea la e agree i ai. Po o fea o agaga ia e lua lea la e tali i ai, pe te tali agai i le, i le luitau lea fai mai e alu e fai. Ia pe te tali foi i le, le luitau o le Agaga Paia. Aua e te faia lena mea e le fetaui ma oe. Haleluia. Viia le Atua. O le upu lena o lea o lo o ua aumai i lenei aso e fai ma fesoasoani ia te i tatou, o le agaga faalavelave. E tele mau agaga faalavelave e felanulanuai ma eseese vaega. Ae se i tatou matamata pea i ai i lenei afiafi. Ia, po o le a sina vaega foi e aoga mo i tatou. O i ina lea o lo o faapea ona luitauina ai ma i tatou e le aposetolo o Peteru i lana tusi i le muamua Peteru, le mataupu e 5, a lona fuaiupu e 8. Fai mai, ia outou faautauta, ia outou mataala, ona o le ua fai outou mo ona fili, o le tiapolo lea, o lo o fealualuai, o lo o fealualuai o ia e saili se tasi e aina e ia. Ai oe. O lo o fealualuai, saili se tasi e aina e ia. Ua e vaai oe. Fai mai, ia outou faautauta, ia outou mataala ona o le ua fai outou ma ona fili, o le tiapolo lea. Vaai, e lelei lava ona o le taua lea e le o mafai ona taofi. Tatou te moe i le po la e fai lava fetauiga ia le e taumafai lava le tiapolo e kili i tatou. Taumafai foi le tiapolo e aumai mafaufauga ma miti leaga ma mea faapena, e aumai e attack ai tatou la taoto i o tatou moega. Le aoga foi la lea o le toe faamanatu o le fai o le tatalo i le po ae le i moe. Leaga foi la tatou te taoto lava i o tatou moega, ae le mafai lava ona mapu le sau o le tiapolo. Sau e aumai miti leaga ma ni mea e le fetaui i o tatou lagona, e taumafai e lepetia ai ia le mafutaga vavalalata a i tatou ma le agaga o le Atua. O le galuega lena a le agaga faalavelave lea e fai i le taimi lenei. A o le sau la a le tama e le o toe faatafa. Fai mai o lo o sau pea i se le ona tagi e saili se tasi na te aina. Ua e vaai, saili sina ana mea ai. Ua e vaai oe. A kau le sau e pei o se le ona tagi. Oka. Ia e matuai. Ia ka ke fefefua e ui ala ke ke makamaka atu i TV ata o le iuga ma mea faapena o la e. A ka ke fefefua ia. Ua e vaai oe. E fai mai o le sauga le tama lea e sau ai e kili taua. E sau e aumai faaosoosoga. A o faaosoosoga foi la e aumai e le agaga faalavelave lea, o le manaia ia o le aumaiga. E aumai filemu lava foi lele i se auala manaia, i se auala e tosina ai taua. I se auala e tosina ai taua. Auala manaia i le faalogologo. Auala e manaia i le matamata. Auala e le mafai ona e faapea ane leai e le tatau ona ou alu i ai. Haleluia. E sau e aumai lana togafiti e aveesea ai le fiafia o le tagata e auauna ai i le Atua. E sau e faaosoosoina i taua i mailei eseese ia o tatou i lalo ai, ae o togafiti e momoli mai ai ia te oe se auala malū ma le taufaasese, e suamalie ae tualeaga. E faapena, o le amioga lena a le, o le feivaleti lena a le agaga faalavelave lea e sau. Haleluia. O le togafiti lea, lea foi na sese ai si loomatua o Eva. Lea foi na sese ai foi si loomatua o Eva i le togafiti lava lea. Manaia ia o nai ana tala na fai ia Eva. Le agaga faalavelave lena lea sa alu fai si loomatua o Eva, a la e manaia si ai fua, si nofo fua, e leai se mea e totogia. Le tau alu e kuka se meaai. Taimi foi o si o le tinā foi o le lalolagi, na vaitaimi i le uluai tinā o le le na faia e le Atua. Si loomatua o Eva, E tele manaia o le soifuaga sa ola ai Eva ma Atamu i lena taimi, e le totogia ni pili. Leai se pili o le moli, leai se pili o le a foi nei o le power, leai se pili o ka e le tau faia se shopping o le vaiaso. E free mea uma. Alu atu lava, kau le apu, ai, free. Pule i mea uma o le faatoaga. Le tau totogia se rent, le tau totogia se mokesi. Manaia ia o le soifuaga sa i ai Eva, o le mea lena lea na ou fai atu. E suamalie ana auala, auala a le tiapolo ma le auala a le agaga faalavelave. Ae tua leaga. Ua na o se taimi lava e manaia ai i lau faalogologo. Na o se taimi lava e te talia ai i lau faalogologo o ia vaega ia a le auala o tama ia. E suamalie, ia ae le lelei lona faaiuga po o lona iuga. Haleluia. Vaai la oe i le le lelei o le iuga o lea sa fai e Eva le faaletonu. Ia lea ua tatou tigaina atu ai ma tatou. Lea ua tatou faaletonu uma atu ai lava ma tatou, ua ai ma le afu a tatou meaai. Ua fanau ma le tiga. Ua tutupu mea uma, o mea matuitui o le vao, mea uma ua tutupu, ua togo ane, ua le lelei mea uma, ua oona le eleele. Aisea? Ona o le faaletonu o Eva. Ua talia e Eva le agaga leaga, ma le agaga faalavelave. Ia, ua faaletonu ai tatou. Ia tatou onosaia faafetai i le Atua ua tafa lona finagalo. Ua toe aumai lona agaga paia se i toe taumafai e fesoasoani ia te i tatou, tatou te tetee ai ia le agaga leaga lea po o le agaga faalavelave lea o le tiapolo. Haleluia. O le ia le foi e i ai agaga e mea tau o mea e tutupu i totonu lava ia te i tatou. Leaga pei ona ou fai atu, o fetauiga ia e fai, o lea e feloaloai ai totonu, ourselves. Totonu lava o i tatou lava ia, o loo fealoaloai ai ia le tama ia e toalua, o le agaga lelei ma le agaga leaga. Na te aumaia foi la lagona foi e ua oo ai tatou i le mea tau o le faapea tatou te talia, ona oo lea tatou i le mea tau o le agaga ua faasausili. Le agaga o le faamaualuga. Le agaga lea le sa toilalo ai foi si toeaina o Nepukanesa latou. Haleluia. Manaia ia o, manaia le tamaoaiga sa i ai. Manaia ia le maasalafa sa nofo ai. Pei o le upu foi lele a tatou, ua tatou sii i luga o le maasalafa. Lea sa manaia le mea sa aeae ai si toeaina o Nepukanesa. Sa aeae i manuia. Sa i ai ana auauna, sa i ai ana masiofo. Lelei mea uma sa nofo ai, ae paga lea. Ua faaseseina e le agaga o le agaga faalavelave lea o le mea tau o le faamaualuga. Ua le ave le viiga i le Atua i mea lelei ua maua. Ua le ave le viiga i le Atua i le poto ma le tamaoaiga. Ae peitai ane ua natia mea ia, a ua sau le agaga faalavelave fai mai, o mea ia na fai e lou malosi. Pe le o Papelonia tele ea lea na faia i lou malosi. Haleluia. Ua le faapea ane e Nepukanesa, faafetai viia le Atua. O fea le mea na iu i ai? Talofa e. O le agaga faamaualuga, e tupuga mai ma fanau mai le mea tau o le agaga o le faalavelave e pei ona i ai lenei afiafi. O le agaga faalavelave, le agaga lena o lo o taumafai e attack kāua i lea taimi ma lea taimi. Ia lea sa iu lava ina tiai atoa le maasalafa lea sa saofai ai ma aeae ai. Ia lea ua alu ua mafuta ma maa, mafuta ma manu ma ai le vao ma le mutia, faasau le ao ma le po. E suamalie, e suamalie le aumaiga e le agaga faalavelave o nai ana metotia. A lea ua warn taua lenei afiafi. O lea ua lapatai mai taua lenei afiafi. E suamalie a. Ia atonu e sao ai le upu foi lele le faatatau i siniu foi lele i Samoa. E suamalie a niu ati. Ia a foi le upu foi lele faatatau i le pusi foi lele fai ai le fai ai pusi a tatou. Pusi foi lea mai le sami. E moi lava e malu ai via. E faapena le lagona e aumai e le mea lea o le agaga faalavelave. We better watch out. Hallelujah. Hallelujah. O le agaga faalavelave lava lea lea sa faaseseina ai foi si toeaina o le tupu o Saulo. Se tupu foi sa maua fua ia si ona manuia ua avea ai o ia ma tupu ona ua naunau tele Isaraelu i si o latou tupu. Ia, o lea ua aeae i manuia. Ia, ua tuu atu foi i ai faatonuga ma mea e faatino aua le ia se mea ua tuuina mai e le Atua ma se faatonuga, ia ae le faia. Haleluia. Atonu na e te silafia ma malamalama le tala. Na ona faapuupuu atu faapea. O le agaga o le le usitai, o le tasi lena vaega e fanau mai i le agaga faalavelave. Le agaga lea o lo o faalavelave ia te i tatou. La e fai mai le agaga lelei lea ma le agaga o le Atua ia Saulo. Se fai le mea na ua fai atu ai ia le Atua ia te oe, ia le perofeta ia te oe, fai o le mea mai le agaga, o le mea mai le faatonuga. Fai le mea na ua fai atu ia te oe. Sioki Amaleka ma mea uma. Ia ua alu faatotoe povi ma. Ia o le a le mea na tupu? Fai mai e asi, e oti e taulaga i le Atua. Haleluia. Muamua Samuelu 15 fuaiupu 22. Na i ai nai upu faapea, faauta o le faalogo e sili lea i le taulaga, ma le usitai e sili lea i le gao o le mamoepoe. O le agaga o le le usitai, po o le le faalogo, e fanau mai le agaga faalavelave. E ala ona ou taua ma aumai e lou mafaufau o le agaga faalavelave le agaga lea o le tiapolo. Leaga foi la so o se mea lelei lava e tau faamaite mai e le agaga o le Atua ia te i tatou e fai, e taumafai mai lava foi le, ia le agaga faalavelave ia siaga foi ia fasi mea e taumafai e aua ai ne i taunuu le mea lea. O le mea lea ua ala ai ona ou faaigoaina le agaga o le tiapolo i le savali lea e pei ona aumai lou loto i lenei aso. O le agaga o le faalavelave. E aua e sa faalavelave, so o se mea lelei lava e taumafai mai le agaga o le Atua, e aua e sa tau aga faalavelave, tau aga i ai le agaga o le faalavelave. Hallelujah. Praise the Lord. O le agaga o le le usitai, e fanau mai foi le agaga faalavelave. Ia le faaseseina foi le tupu o Tavita i le agaga tau faasese lava lea tasi. 2 Samuelu 11. Ina ua faaseseina ai le tupu o Tavita i se tamaitai lalelei ua tosina i ai lona loto, ma faatoilaloina ai loa le i le agaga o le mulilua ma le faitaaga. Haleluia! Toilalo tatou i lenei vaega foi i le tele o taimi. O le agaga o le mulilua ma le faitaaga e fanau mai foi i le agaga o le faalavelave. O lo o ua lepeti ai lo tatou sootaga ma le Atua. Lepeti ai ia le sootaga vavalalata i totonu o aiga. Aisea? O le agaga o le mulilua ma le faitaaga e fanau mai foi i le agaga o le faalavelave. Na e atiga na aumai e le agaga o le Atua, aua sole. Tavita, ngai kele ngai au keike ma ngai au avaga iai, a le a koe aapa foi ngai ngā mea. O si mea e tasi e si latou i ina o Uria. Sole, se ua lava ia lena. E te le o malie ai nā mau palate ma, ma nā mau ava ua e maua. Ae toatasi lava si mamoe a si latou i ina. Lea na fai ai le toeaina o ngā kago. Fai mai o si ipu a sa la feinu faatasi, aai faatasi. A lea ua oo i ai le maemaea o Tavita. Ia, talofa e, faafetai i le Atua ona o le agaga o Salamo o Tavita, sa toe faafou ai le la mafutaga ma le Atua. Leaga o le ki lena e toe faafoi ai oe i le mea e tau o le o le talia o lesona. Talia lesona taua o le olaga e aoaina ai le ta savaliga mo a taeao. Praise the Lord. Hallelujah. Pei ona ou fai atu e felanulanuai ituaiga o agaga faalavelave. E felanulanuai ituaiga o agaga faalavelave o lo o faavaatuia ai le tatou folauga O lo o tele foi ina afaina ai totonu o aiga ma mafutaga mafanafana ona o agaga faalavelave. E i ai foi la le isi agaga lea, o le matua fai lava o le alu a le tama lea i totonu o aiga ma so o se mea foi, i totonu o galuega. O lea e pigi ia taua i le agaga lea, o le agaga o le ita. O le agaga o le ita, e fanau mai foi i faiga a le tama lea o agaga faalavelave. La e atiga na musumusu mai le agaga lelei o le Atua fai mai, uso, se onosai, onosai, se o fofo ia te oe i le le mafai, le le masani uiga o sila foi toeaiina e faapela ona uiga. La e tiga ona pōpō mai le utauau e le agaga paia o le Atua e fesoasoani ia te oe. Sole, a la e ae taumafai ia. La e ae vanevane ae se fai mai. Se leai e leaga o le tagata lenei a. E le te ula ia te au. A. Ku ai a la ia i luga taumafai ia e faatupu le mea la ua sau i le loto o le ita. A. Ai e lavea le lima lenei alii se isi alii. E le galo ia te oe. O ka e kulei mai e le agaga faalavelave le mea i fafo. A. Se le le kua kua kua. Talofa e. A. Kulei mai ia le agaga faalavelave le mea lea e sau e faatino alu e fai. Te alu, alu e sao oe alu matua toa oe. Ke o faapea ka ka lai ke pala ai. A. Alu i ai. Alu i ai, alu i ai. Te uma vai oe se vai sila ka mai kingo a ma lou kingo kele a ngala ko i lalo. O upu ia la kulei mai ai e le agaga faalavelave le mea. Haleluia. La e ala e pōpō mai e le agaga o le Atua le tauau, le isi tauau. Ah. La e pōpō mai e le agaga o le Atua le isi tauau fai mai uso. Se malie ia lou finagalo. Se ou te ofo ia te oe, se vaai e maualuga lou tofi i totonu o lau ekalesia, ave le mea la e faia. Se le ou te ofo ia te oe, se le gai lauga ananafi, se le ou te vaai atu vaai lou ita ua oo i ai lou toatamai. Ah. Ou te ofo sole ia te oe, ua e leva i totonu o le faaolataga, ae vaai lou ita, pei lava oe o le tagata e le faaolaina sole ma lou ita. La e pōpō mai lava ma faamanatu mai e le agaga o le Atua vaega lelei ia. O ta values ia la e aumai e le agaga o le Atua, la e aumai e toe faamanatu ia te oe. Leaga a e le amanaia ia our values, a le amanaia mea nei, o mea taua o tatou olaga ua faaeaina ai tatou e le Atua, ae talia ia le musumusuga a le agaga leaga lea po o le agaga faalavelave, well, ia, ta te toe toilalo ia. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ah. Tele ni auala o lo o taumafai le agaga faalavelave e faatoilalo ai i taua. Ae o lagona nei o lo o i totonu lava ia i tatou. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ah, o lea e totonu ia te i taua. O na i totonu ia te oe le filemu, o na e foi totonu ia te oe le ita. But the problem is, o fea, which one e te talia? Pe te talia, pe te le talia. Ah, hallelujah. Na e gagu mai ai le isi toeaina, ko ingoa o le matou nuu sa faia le gagu lea. Ah, fai mai, the battle between good and evil runs through the heart of every man. Sao lelei, o totonu lava o taua na i ai le mea lea. Totonu lava o taua na i ai faaiuga ia. Pe ta te talia, pe ta te le talia, o totonu lava ia te i taua. Ah. Hallelujah. Aua o lagona o lo o faatoilaloina ai tatou, o lo o i totonu lava ia i tatou. O lagona lava na e te lagonaina. Faalogo foi la i si vaega lea na talatalanoa mai le agaga o le Alii i lou mafaufau i lenei aso a o faitau lau tusi. O lagona lava na e te lagonaina, e mafai lava ona lagona e so o se tagata. E le faapea na oe e te lagonaina le ita. E le faapea na oe e te, le, e te lagonaina ia le olaga foi lele a tosina atu i isi. E le faapea na o oe te lagonaina le agaga o le faasausili ma le faamaualaloga. Pei ona toilalo ai nisi e pei ona to malaulaulauina i lenei afiafi. Haleluia. E lagona uma e tatou, o na e totonu ia te oe, o lea foi totonu ia te au. Haleluia. O na e totonu ia te oe, o lea foi totonu ia te au. O lagona uma na, o loo ia te i tatou. But, o le a se fofo? E fua i lo ta taliaina. E fua mea uma i lo ta taliaina pe leai. O lona eseesega, o le a sa tatou tali atu. O le a lona uiga, e mafai ona manumalo ai le isi, ae toilalo ai le isi. A o le mea e tasi, o le ita e tasi. Sa aumai foi le mea na ona ou ita ai au ia. Ae sa control. E ala ona mafai ona control leaga la ua fesoasoani mai le agaga o le Atua ia te au. Sa aumai foi le mea sa ou toilalo ai foi au ia i le ita. Faapena lagona. E mafai la ona ou manumalo, e mafai foi ona e manumalo. E mafai ona e toilalo, e mafai foi ona ou toilalo. E fua lava ia ta faaiuga ma lo ta ma po o ai po o fea le vaega ta te tali ai. Haleluia. E moni ai le aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Kalatia. Na o lo o tusia i le Kalatia e 5 o lona fuaiupu 17. Auā o le tino, ua tuuinanau lea e tetee atu i le agaga. Ua tuuinanau foi i le agaga e tetee atu i le tino. Ua feteenai foi ia mea, o le mea lea, tou te lē fai ai mea tou te loto i ai. Haleluia. Feteenaiga ia pei ona fai atu i le taimi ua sola. O lo o feteenai lava le auvaega ia e toalua i totonu lava ia te i taua. La foi e taumafai mai le tino ia i siana ia, ia le agaga ia i siana, i lona ia matafaioi. Ia ae tai taumafai mai foi le agaga o le tino ia i lana foi pitolaau. E taumafai ai e le peti lo ta ola faatuatua i le Atua. Tasi lava le mea la e taumafai mai le agaga lea ia te i taua. Tasi lava e le lua. Te iloa oe le mea lea le taumafai le agaga faalavelave e le peti ia te i taua, o lo ta faatuatua i le Atua. Haleluia. O lo ta faatuatua i le Atua. Laga ae vaai le ae vaai o le a le uiga o le upu lea o le agasala, na e taua mai totonu o le Tusi Paia. O le agasala, o le tetee atu i le Atua. E once la ta te faia ai, ta te talia ai vaega ia, aua so o se mea ta te talia mai le agaga faalavelave, o mea na e taua agasala. O le a la le agasala? O le agasala, o le tetee atu i le Atua. Haleluia. Pau lava o le mea lea taumafai tiapolo e aumai ai ia le vaega eseese ia o le mau o mau mea ia o lo o faapea ona faalavelave lea e taua o le agaga faalavelave. Pau lava o siaga misioga la e taumafai mai e le petia lo ta sootaga ma le Atua. E le petia lo ta sootaga ma le Atua. Ia aua ne i maua e taua le ola e faavavau la ua uma ona tapena e le Atua mo oe ma au, pe afai tatou te tumau ia te ia seia oo i le gataaga. Praise the Lord. Hallelujah. Ai, Lea la la tatou matamata. Leaga so o se mai lava, e tatau ona i ai se fofo. So o se mai lava po o le a se mai tigaina, e tatau lava ona i ai se fofo. O le a se fofo o le faafitauli tatou te tetee ai i faiga a le agaga faalavelave lea? O le fofo muamua, mai ofu i ofu tau atoatoa mai le Atua. Na lo maua le Efeso e 6:11, ia ofu outou i ofu tau atoatoa mai le Atua, ina ia mafai ai ona tetee atu i toga fiti a le tiapolo. Ofu tau atoatoa. Saua mai luga le ulu, pulou tau, le ufi fatafata, tali pupuni, uma lelei ona siosiomia i tāua i ofu tau mai le Atua. O ai se vae. Haleluia. Ofu i ofu tau atoatoa mai le Atua. Fusi le sulugatiti. Praise the Lord. Leaga o le aoga lena o le ofu tau, ina ia mafai ona tetee atu. E ia ona fai mai tatou tusi faitau. Tatou te le o tau ma tagata. Tatou te le iloaina ka e le vaai e mata le taimi e sau ai le tama e attack taua. Ai iloa lelei ia e le agaga le i totonu ia te i taua. O la ua sau le ita, o la ua sau agaga, o la ua sau faalogona ia. Pau lana o le mea, ofu i ofu tau atoatoa mai le Atua. Tou te mafai ai ona tetee atu i toga fiti a le tiapolo. Praise the Lord. Hallelujah. O le fofo lona lua, o lo o maua i le Kalatia e 5 o le fuaiupu 16. Savavali i la le agaga, ona le faia lea e outou o tuuinanau o le tino. Savavali i la le agaga, ona le faia lea e outou o tuuinanau o le tino. O le fofo lena, le isi lena fofo lona lua. Praise the Lord. Leaga a faatumuina i tatou e le agaga o le Atua, tatou te iloa lelei lava le mea lea le fofo. Tatou te iloa lelei lava le taimi e attack ai taua. E aisea, leaga foi la ua faatumuina i taua e le agaga o le Atua. Haleluia. E le faapea foi la o le taimi o le faafitauli e te lagonaina ai le agaga o le Atua. Leaga o le mea lea e fai mai, savavali i le agaga, i la le agaga, lona uiga, everyday, 24/7. Hallelujah. Savali le, i la le agaga, ona le faia lea outou o le tuuinanau o le tino. Ma le fofo lona tolu, Hallelujah. Roma 12:21 o lo o i upu faapea. Aua le faatoilaloina oe i le leaga, a ia faatoilaloina le leaga i le lelei. Ai oe. Aua le faatoilaloina oe i le leaga. A toe tuu i ai la ni tatou upu i le va lea. Ua le faatoilaloina lou tagata lelei, lou tagata ua faaeaina e le Atua, lou tagata ua maualuluga o ta tofi ua faamanuia ai le Atua ia te i taua. Aemaise ai aua le faatoilaloina i taua o e ua talia Iesu Keriso e avea ma alii ma faaola. Aua le faatoilaloina i taua i le leaga. A o le a le mea e tatau ona ta faia? Taumafai e faatoilalo le leaga i le lelei. Haleluia! Viia le Atua. Pei ona ou fai atu, o le upu e le faapea na o lau faafofoga, e aoga foi ia te au. Aoga ia ia te au lenei upu. Leaga e tele foi taimi e osofai ai au. E osofaia uma a tatou e le tiapolo i le aso ma le aso ma le aso. Ae o le a sa tatou tali atu, pe tatou te talia, pe leai. E ala la ona tatou le talia, ona ua tatou savavali i la le agaga. E ala ona tatou le talia, ona o la e atoatoa ao ta ofutau mai le Atua. Hallelujah. Praise the Lord. Viia le Atua i lana upu. Aoaina ai tatou. Aoga foi ni mea na tutupu ananafi ma le ma taimi ua tuanai o le soifuaga. Aumai ai ni lesona taua o le tatou ola auauna i le Atua. Aua ne i avea i taua ma ni tagata e toilalo ona o le fili ma le tiapolo. Aua ne i avea i taua ma tagata e pule ai i le tiapolo. A ia faapea ona avea i taua ma e savavali i le agaga, ina ia mafai ona tatou tetee atu i mailei a le tiapolo o lo o taumafai e lepeti lo ta ola faatuatua i le Alii. Tatou tusi faitau e pei ona i ai lenei afiafi ma le tatou mataupu. Fai mai ia oofu outou i ofutau atoatoa mai le Atua, ina ia mafaia ona tetee atu i togafiti a le tiapolo. 12 auā tatou te le tau ma tagata, a o alii sili ma faipule ma alii o le pouliuli o lenei lalolagi, atoa ma agaga leaga i mea o i le lagi. Viia le Atua. Haleluia. Faafetai i le Atua i Lona Agaga Paia. O Lona Agaga Paia lea o lo o fai ma talitā, o lo o fai ma talipupuni, o lo o fai ma, ma fesoasoani malosi ia te i taua. Leaga o le isi lea pitolaau a le Agaga Paia, o le faamanatu mai ia te i taua le agasala. O le mea lena e le sao. O le mea lena e le sao, o le mea lena. Haleluia. Faailoa. La e faailoa mai e le Agaga Paia o le Alii. Aua le faia le mea lena. Fono, aua le faia le mea lena. Haleluia. Iloa e le isi mea manaia i lau ia, na toe talatalanoa ai foi i le upu a le Atua. Iloa e attack lava e le Atua tagata malosi. E ui lava e attack uma tagata, oi a foi nei e le agaga leaga. E osofai lava e le agaga leaga le tagata malosi i lana auauna i le Alii. O le tele ia o luitau. Te iloa le isi luitau a e vaai mai loa le agaga faalavelave lea, o la e la e ma ua ua oo taimi o le fono sole, ua ia kapega. Sau fo te iloa o le isi vaega na le agaga faalavelave na e aumai. Aua e te alu ngā fono tatalo, ngai te vaivai, ngai faatoa e manava. Fai sina au malologa. E loa, e faapena uiga o le agaga faalavelave. E le gata i lea, e aumai foi e le agaga faalavelave lea mai o le tino. Malosi, malosi lava i le vaiaso atoa. Ia ae oo i le taimi o la ua fai le Aoga Tusi Paia po o le a foi se mea taua, ia po o le lotu foi i le Aso Sa. Ia faavaivai mai foi taua. O le agaga faalavelave, ia aua ne i o ta auauna i le Atua. Aua ne i o ta o e fai o ta tiute. Haleluia. O le agaga faalavelave lena. Pei lava ona ou fai atu, tulaga o le tatou upu i lenei afiafi, taumafai mai lava le agaga faalavelave lea, e lepeti lea, lo ta sootaga ma le Atua. Lo ta va, lo ta valalata ma le Atua. Taumafai le agaga faalavelave lea e aveese mai taua. Ia o nai fofo na na ua uma ona tuuina atu i lenei afiafi. Nai lau ki ma nai lau gogo na e fofo ai le tulaga o faafitauli o lo o tutupu. Savavali la le agaga. Ia ona le faia lea outou o tuinau le tino. Ofu i ofu tau atoatoa mai le Atua. Ina ia mafai e outou ona tetee atu i mailei a le tiapolo. Ia le Alii. Ia o le upu na mo i tatou i lenei afiafi. Lea ua matau atu le tatou taimi, ua se toe 15 minute ia ona ta lea o le itula e 6. Ia o lo o e faafofoga mai i le tatou polokalame lenei o lo o aveina atu i luga o le tatou alaata lenei o le Global Kingdom TV Channel. Ia o le tatou polokalame lenei o le manaia o le manava o galuega. Faafetai. Faamalo atu ia te outou o lo o faapea ona feagai ma galuega, ia po o na foi ua manava galuega, ia aemaise foi, ia o faifaimalie lou sa i luga o le aualatele pe afai na ua e agai i lou fale, Ia, faifai malie lou sa. Ma tautuana lelei ma oe. E i ai lava foi nai mea attack ai taua i luga o le aualatele. Pei lava ona faafofoga foi le upu i lenei afiafi. Ia, taumafai lava e control. Aua e faapena, o le faiga lena o le mea e mafai ai ona tetee atu i mailei a le tiapolo, o le taumafai e tatou e control le mea. Aua ne i control ina tatou le tiapolo, ae control e tatou le tiapolo ma ana mailei e aumai ia tatou. Malo le galulue, malo foi ne i galo le faamalo ia te i latou o lo o faapea ona faia le faiva o tausiga, faigasesega aua le aufaigaluega. Faafetai, malo le kuka, malo le onosai. Le a se kuka sa feagai ma oe i lenei aso, na foi e tapena e aua le aufaigaluega. Faalogologo la i le tatalo i le taimi foi lele, ia, leaga e i ai le taimi foi e pei omai le aufaigaluega ua vaivai tele, omai loa galo le tatalo. Tatalo foi lele o le taimi o le a fai ai le taliga a le sua ma, ia, faalogologo la i le tatalo, ia faalogo atu loa fai mai, ia faamanuia i lima na gaosi ia nei meaai mo i matou. Aua e vaai oe, na vaai le oo atu foi taeao, sole, o le kaleve sa totoo nei, ae fai la le isi kaleve taeao, matua manaia le kaleve, ua lelei, ua improve le mea. Aisea, leaga foi la lea ua avatu le poto ia te oe i le tatalo lea sa faamanuia ai tagata sa latou talia lou maau ma lou tautiga. Ia, avatu le faamalo o le tatou polokalame ia te i latou foi o lo o faapea ona faia foi ia tulaga o le gasesega i totonu o maota ma laoa. Ae i ai nai a tatou pese ua tapenaina foi i lenei afiafi e faaiu ai le tatou polokalame. Leaga e pei lava o le agaga o lenei polokalame, e i ai le fiafia o le aufaigaluega. E lelei lava foi le manava atu, ia la ua i ai foi sina fiafia foi lele, sina mea e faafiafia ai lou loto ma lou mafaufau. Ia, a o faaiu ai foi galuega o lenei aso. Viia le Alii. E i ai la nai faafetai i le Atua i lana upu i lenei aso mo i tatou, ia ua faamalosia ai foi tatou, ia viia le Alii. E i ai le pese lea ou te fia lagilagiina foi i lenei itula afiafi, pei lava ona ou molimauina, o pese lava e tusitusi e si a matou faifeau, o lana taleni lea ua faameaalofaina ai e le Atua. Ia, e pei lava ona ou fai atu, o au le isi tagata e manuia tele i pese nei. Ia, afai la o lea e manuia ai au, ia e tatau foi ona manuia ai foi ia lau faafofoga ma nisi foi e fia faalogologo ai. Ia, ae atonu foi sa e faafofoga muamua i ai, ia, ae lea o taumafai foi lenei afiafi e molimoli mai. Ia, e faamaualuga ai pea le viiga o le Atua i tulaga o le tatou polokalame, fesoasoani foi ia te oe, ia, a o e i ai i lenei foi aso i tiute ma faiva. Faifaimalie lou sa i luga o le aualatele. Haleluia. Ia, onosai mai se i taumafai atu le tatou se i seki atu le tatou faili. Alofa atu ia te outou uma o lo o faapea ona maua mai lenei avanoa e faafofoga mai i le tatou polokalame. Ia, ia le Alii. Pese lea ua faaigoaina pe ana iloa o mea e te manuia ai, a o lenei ua lilo ia te oe i lau vaai. Ierusalema, afai e galo oe ia ita, tau ina ia pipii ae o lou laulaufaiva. Haleluia. Ia, o le upu na o le tagi a Iesu. Mai ina ua vaai atu ua faatafunaina Ierusalema, tagi loa lea o Iesu. Fai mai o le alofa na tutulu ai le Faaola, ia talofa le nuu paia ua faaumatia. Ia uso mai lau faafofoga. Thank you. Ia le ia momoli atu ai lau alofaaga o le tatou polokalame lenei o le manaia o le manava o galuega. Ia mo le paia ma le mamalu o nai o tatou aiga, ia tatou uso, tuafafine, taitoalua ma fanau, ia o e sa feagai ma galuega o lenei aso. Malo le fai o le faiva, malo le tauatai. Ia faamalo foi ia te outou sa faapea ona nonofo i fale ma maota ma laoa, ia sa faapea ona tuu i le mulipapaga ia o feagai nai o tatou aiga i feau ma galuega o lenei aso. O te tasi tatou pese ia ona maea loa lea o le tatou polokalame i lenei aso. Haleluia. Onosai mai ia se i seki atu le tatou. Haleluia. Praise the Lord. Yeah. Yeah, Lily. Thank you. Hallelujah. Ia, viia le Atua. Praise the Lord. E tupu ae le faamaoni ai le lalolagi. E vaavaai foi le amiotonu mai le lagi. Taimi tatou te galulue ai, e leai se tatou security. E leai se isi e vaavaaia tatou. E fai lava tatou galuega na o tatou lava. Ae o lo o silasila ifo le amiotonu mai le lagi. O ia lena na o le tatou security. E na te faamasinoa i taua i lo ta faamaoni, leaga o le faamaoni, fai mai e tupu ae le faamaoni ai le lalolagi. E vaavaai ifo foi le amiotonu mai le lagi. Ia, o le nai pesepesega na e fesoasoani foi ia te oe, avatu le fiafia i lou finagalo, ia aemaise foi ia e molimoli atu ai alofaaga o le tatou polokalame, ia mo outou uma lava sa faapea ona maua le avanoa e te faafofoga mai ai i le tatou polokalame lenei o le manaia o le manava o galuega i lenei itula afiafi. Ia faafetai, faafetai le faafofoga mai, ia e faamalulu atu foi. Fai foi ua sala se gagana i lenei afiafi, ia o le a se tu foi ua le tautamalii i lau silasila mai. Ia, malu ave i fale, tatou aumaia le finagalo o le Atua, ia e aemaise le toto paia o le tatou Alii, magalo ai se sese o le auauna i lenei afiafi. Ia ae o ni taumafaiga ia ma se upu foi faamalosiau mo i tatou, ia agalelei le Atua. Ia faamanuia le Atua i fuafuaga o lenei afiafi. Ia faafetai tele lava lou faatasi mai. Alofa tele i si ou uso ia Mike Bretta, ia ma le auaunaga foi lenei a le Global Kingdom TV Channel. Ia o lo o faapea ona faataotolia si ona tuaa foi i le maota gasegase, ia e manatua pea i le matou tatalo, i ai le agalelei, i ai le faamalologa a le Atua i si ou tuaa. Ia faamanuia le Atua, faafetai tele lava mo lenei avanoa, ia ona o le suafa o Iesu o le a tatou faaiu le tatalo. Le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, matou te faia lava nei mea uma ma matou faapea ifo i matou lava o ni auauna e le aoga i luma o lau afio. I matou ni auauna sese, i matou ni auauna faatauvaa i luma o lau silafaga. Ae faafetai i lou amanaia o so matou faatauvaa e fai ai i matou ma auauna a lau afio. O le matou tatalo le Atua, ia ua maea le matou polokalame o le manaia o le manava o galuega. Tatalo i lau faauuga ia alu pea ma le mana lau upu i lenei afiafi. O le a foi se taimi o le a faalogologo ai nisi, ia ia i ai le faauuga a lau afio i le latou faafofoga. Ae faafetai i le mafutaga lilo o lou Agaga Paia, ia i ai manuia o lau afio. I luga foi o le susuga ia Mika, ia Maika aemaise o si ona tuaa e pei ona i ai le falemai i lenei afiafi. Matou tatalo ai i le mana o le suafa o Iesu Keriso, i ai lau faamalologa le Alii i le tuaa o le uso ia Maika. Tumau ai lau afio lou viiga, e le gata foi ia te ia, aemaise foi o ai lava nisi o faafofoga mai o faataotolia i maota gasegase, po o totonu foi o aiga, matou faatoga ai le mana o le suafa o Iesu Keriso o le Nasareta, faamalolo atu i se tasi o fia maua lau fesoasoani i lenei afiafi. Tatalo lea i le agaga ma le faamaualalo, faamagalo mai le Alii e so matou faaletonu ma sese i luma o lau afio. Ae viia lava oe ona o mea uma ua e faia mo i matou. Faafetai lau upu i lenei afiafi. Ia viia lava lau afio e faavavau. Ona o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou tatalo atu ai nei. Amene. Amene. Ia, tatou polokalame lena o le manaia o le manava o galuega. Ia, lea ua 6 minute ua tea nei le itula e 6 mai luga o le tatou alaata lenei o le Global Kingdom TV Channel. Ia, i le suafa o Iesu, soifua ma ia manuia. Haleluia.